Oh, bacalap harus makan ikam, Musa. Handak bacalap, handak basimbur, terserah. Nah, nah bacalap nang kaya ini jana. Nah. Iya. Nah, Musa. Nah, silakan Musa. Iya. Silahkan Musa makan yang basambal. Karena amang tadi kada kawa basambal amang nih. Iya. Sini duduk, sini duduk. Lindung kamera urang sih belum buntung ai. Nah, Amat, ikam pernah makan dimsum lah seumur hidup? Somai. Dimsum, Mat lah. Cuman ulun CO, baru ulun jual ke urang pulang. Itu jadi kayak lumayan kaya itu nah. Misalnya ulun ambil harga 50%, 50%-nya ujungan. Berarti mulai SD karena ibaratnya tuh keadaan waktu itu Covid lah, akhirnya mencoba untuk berusaha online, usaha online. Apa, aman aja kah kaya itu nah. Kayak maharakan lo kaya itu nah. Ya. Karena ya di sisi lain ulun juga sebagai pelajar lo jua kaya itu nah. Oh, masih pelajar? Iya. Serius? Iya. Beneran? Iya, iya, so. Bujuran nggak, Deng? Iya, betul, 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 betul. Luar biasa. Betul. Sekolah betul. Kelas berapa, Bian? Kelas 2 SMA. Kelas 11 berarti? Betul. Luar biasa buannya ai. Kelas 11 sudah wani berusaha nang ibaratnya kuliner, usaha bisnis. Ini luar biasa ilmu yang patut kita acungi jempol. Habis itu lanjutkan ke provinsi. Di provinsi tahun kemarin juara kedua FLS 2N. Tahun tadi? Tahun tadi. Wow. Ai, mau ulun ngene. Iya. Mantap banar, Bian. Mantap. Cabang apa di FLS 2N? Cabang monolog. Monolog. Nah, ini amun kada salah namanya FLS 3N ya tahun Bujur sekarang banar. Ya. Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hehehe. Oke. Iya. Oh, velocity tarus. Iya. Eh, tapi bujur. Kenapa jadi velocity bujur? Ada umurnya tadi bujur. Ih. Oh. Tapi kita ini kan bujur jua karena kita sudah mulai podcast Warung Poros. Iya, iya. Aduh. Guys, aduh. Oh, iya. Guys. Oh my God. Karena ada Gen Z, guys, aku harus berbahasa Gen Z juga, guys. Oh, begitu ya. Oke, kembali lagi kita di podcast Warung Poros, tentunya podcast yang dihadangi urang saduniaan, sabanuaan, lawan sealam semestaan. Ini bintang tamu kita ini kembali ada wanita yang cantik. Masya Allah, amin. Lawan inya nih berprestasi. Amin. Dan juga pintar bisnis. Amin. Penasaran? Kita kenalkan langsung. Ini dia, ada Helda. Halo guys. Wow. Helda, Helda bujur Helda haja kah atau Helda apa nama pian, Ding? Ada nama panjangnya. Apa Heldanya tuh? Nur Helda Wati. Nur Helda Wati. Nur itu cahaya. Iya. Helda itu adalah singkatannya kalau salah hanyar N, ya gitulah. Iya, mantap. Helda Wati. Iya. Oke. Berarti pian ini asli urang Banjar. Iya. Bujur lah. Bujur. Ding. Kenapa? Tapi muha pian tuh kayak orang-orang Eropa, Ding ai. Wes, masya Allah. Ih. Apakah itu betul? Iya, betul dong. Wih, Oke. Bisa pian nang itu. Coba kayak ini, Bang. Set. Wes, wes. Oh my God. Oh my God. Oh my God, guys. Nah, jadi kawanan ai, ini ada Helda. Ini dia salah satu konten kreator juga. Amin. Terus juga pebisnis. Nah, kita sebelum masuk pertanyaan-pertanyaan yang lebih dalam mengenal inya, tapi aku handak betakun, kesibukan saat ini Helda apa aja nih? Oh my God. Masya Allah, banyak banar, Kak. Apa aja tadi? Itu yang pertama tuh bisnis. Bisnis. Kedua, sekolah. Sekolah. Terus tuh lomba-lomba. Lomba-lomba, oh. Organisasi. Hobi jua lah, maumpati ajang-ajang kayak itu lah. Ajang-ajang. Iya. Iya, hobi-hobi, hobi. Iya. Konten kreator ya jua lah. Lagi diusahakan. Lagi diusahakan. Oh, masih, masih nah, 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 ya lo. Iya, amin. Oh, amun anu, Bang, kalau ulun lihat nih lagi bahagia banar, habar dasar baik banar hari ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Senang lah. Senang-senang. Makasih banar nah basinggah nih ka warung Amang nih. Oke. Amang nih hari ini jua himung. Wis. Kenapa? Karena ada ibaratnya tuh Gen Z kah jar urang wahini nih. Berprestasi lawan jua pintar berbisnis. Bujur lah ujar ka abang anu Amang nih kaya itu tuh. Alhamdulillah, mudahan bujur. Mudahan bujur. Mudahan nah, bujur. Bisnis. Ya. Ini bisnis apa yang pian jalani selama ini, saat ini nih? Oh, iya. Ini dimsum nih, nih, nih. Nih, nih, nih. Oh, yang ini kah? Iya, ini nih, Oh, ini. Biasanya 5 menit hanyar kita buka. Nah, Oh, iya. coba kita 3 menit ke bawah kita buka. Oke, ini dia. Ini apa nih? Dimsum Ini lah. Dimsum. Nih, Iya. Amang mulai tadi beliuran, Masya baunya harum banar Harum buannya. banar buannya. Iya. Ya. Kita cobalah. Oh my God, boleh. Buka. Nah. Oh my God. Pian boleh jua merasai. Ini boleh diminum kah? Eh, boleh minum, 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 minum. Oh, boleh diminum kah? Iya, ini Thai tea asli dari Warung Poros. Oh, nah, oh my God. Ulahan kamanakan Amang. Handak tahu lah ngarannya siapa? Siapa tuh? Musa. Oh, Bang Musa. Iya, Musa. Jadi kamanakan Amang nih orangnya pintar banar jua bacari. Wis. Bacari masalah lah Amang rancak. Oh, mencari masalah. Rancak main pangkung berarti. Rancak. Oh. Oh, ini dimsumnya, guys. Nah. Oh my God. Jadi dimsum Helda ini di mana aja tadi dijualnya? Amun ka Amang nih atau kakawanan nang ada di sini tahu. Ini mun masalah makanan nih ada datang jua di sini nih, Oh. Kamanakan Amang. Oh. Nang paling rancak jua baulah-ulah di sini. Namanya Amat. Oh, Amat. Ada bejingok tadi. Oh, ada kah? Ih, ada melihat gak pian? Kada. Dasar bang sedikit gaib urang. Nah, itu ada orangnya. Mana? Hilang pulang. Kadida. Eh, kadida. Iya. Dasar bujur kada melihat ya pian deh. Kada. Nah, ditutupakan bujur orangnya nih. Dasar ditutupakan. Dasar ditutup. Nang ibaratnya atau lah buannya lah, ini dikalambui matanya nih melihat nang kaya itu-kaya itu. Oke, Oh. Helda. Dimsum. Ini dimsumnya ini pian bajual di mana aja? Usaha pian nih. Oh iya, itu cuman buka di kontainer. Kontainernya di Martapura. Di jalan SMP 3. SMP 3, Martapura. Iya, dekat Syamre Chips. Dan ada stadion, parak stadion tuh leh. Iya, dekat Stadion Demang Lehman. Nah, ini nih pian sorangan kah baulah? Bujur-bujur. Iya dong. Oh, banyak banar membawa. Maka sekontainer bujur di belakang dibawanya. Oh my God. Eh, nih dimsum nang kaya ini nih. Kalau Amang handak tahu, kan Amang nih bejual nang kaya ini, kaya ini jua, tapi makanan biasa-biasa aja, mie-mian palingan. Iya, mie-mian. Berapa nang kaya ini harganya? 20.000. 20.000 satu porsi inilah. Iya. Isinya? Isinya lima. Isinya lima apa aja? Isinya lima isi dimsum. Isi dimsum. Iya. Apa Udah saus mentai sama topping atasnya nori. Oh, saus mentai. Amun anu isinya nih? Daging. Daging ayam. Ayam, apalagi? Bumbu-bumbu. Bumbu-bumbu. Udah. Daging sapi ada jua rancak lah? Tidak ada. Oh, kada ada. Iya, full ayam. Full ayam lah. Oh. Biasanya kan ada jua tuh yang anu jar, bertambah undang. Oh, undang iwak laut leh. Kada, undang sungai kah jua kaya itu nah. Tapi ini full ayam. Ini full ayam lah. Iya. Nah, nih guys, nih 20.000 tadi andakannya jua parak SMP 3 Martapura. Iya. Kita cobai lah. Eh, pian makan jua. Oh my God, makan jua. Iya kan, Bapak? Masya Allah, tabarakallah. Pian handak melihat kawan ulun atau kamanakan ulun handak makan jua lah? Handak. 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 Ulun kiawakan lah. Musa, eh Musa. Sini Musa. Jadi Amang makan nah Musa. Oh, Deo. Nah, Nah. ini namanya dimsum. Main sumpitnya kaya apa mainnya? Amang kada tahu nah, nang kaya ini deh. Dicucuk. Oke, itu leh. Lah, ya, dicucuk. Dicucuk ini aja. Oh. Memang plastik sih itulah. Amang nih di warung aja, Oh my God. pintar ai. Oh, iya. Mana tahu? Kah? Musa, Uma, Musa. Ay, Masya Allah, tabarakallah. Musa lawan Amat sini boleh kada apa-apa. Ais. Nih, kita cobai guys. Ini Kita cobai, dimsum. Guys. Dimsum apa namanya? Dimsum jejualan mimam. Dimsum jejualan mimam. Nah, kita rasai lah buannya lah. Iya. Nang di rumah, nang kacar, nang handak langsung aja tukari. Amin. Di-order online kawa jua lah. Ada, bisa, bisa, bisa. Kawa aja tuh. Bisa, bisa, bisa. Uma Musa lambatnya memasang sandal. Sini, Sa. Nyaman banar. Masya Allah, amin. Wis. Nah, ini ya, Amang lawan Amang. Oh my God, guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudah aku padahi ikam. Jangan lagi bakalahi lawan Amat. Ini nah, rajaki di muha sudah. Amat tuh bujur aja salah. Tawaran makan. Makanya jar aku ikam kada didapati, kada dapat makan lah tadi lah inya lah. Nah, ini Amang ada dimsum diberi anu nih, nih ading kita nih. Iya. Ading Helda. Iya. Ikam handak merasai kada? Handak pang nah. Nah, Amang menyuapi lah. Yang ulun suapi lah. Ikam handak Amang menyuapi, Helda menyuapi. Ais. Oh, handak belajar mesumpit pang. Oh ya ya. Eh, manu sumpit itu nang kayapa, Ding? Amang nih tahu. Oh. Kada tahu jua. Oh, nang itu. Nah, itu sidin cucuk lah ya. Iya. Aku ingin jangan dibongkar. Lihat lah, lihat dulu lah. Nah, kayapa, kayapa manu sumpit? Ya kayak ini tangan lah. Oh. Kayak bisa-bisa juga. Aduh, Bang. Nang kayak ini, Bang. Kayak ini juga, Bang, nyaman. Kisah pintar kadang. Eh, ini Bang, kamanakan Amang nih, Ding, eh. Hilda. Oi. Ini apa-apa aja nang di atasnya nih, garnis kah jar urang tuh? Nori. Nori lah. Nori. Nori lah. Yap. Lawan sambal apa tadi, heng? Yap. Nah, kadang Musa, supaya nyaman lagi pakai sambal. Ya kalau, nah, ini sambalnya nyaman, say. Nah. Kayak apa becalap gitu? Oh, becalap harus makan ikam, Musa. Handak becalap, handak besimbur, terserah. Nah, nah becalap nang kayak ini jana. Nah. Iya. Nah, Musa. Nah, silakan Musa. Silahkan Musa makan yang bersambal. Karena Amang tadi kada kawa sambal Amang nih. Iya. Banyu ada, Bang, suaranya. Dirasai kada boleh urang mambari di hadapan Amang. Bujur, bujur. Harus dirasai. Amat siap-siap mbak ini lah. Ini panas banget lah. Amat, ya. Gimana kah? Eh, rasai. Kada boleh batakun lawan urang mambari. Dirasai, dirasai, dinikmati, nikmati. Babismillah jangan diingat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bujur-bujur makan tuh. Nah, iya tuh. Nyaman, nyaman, nyaman. Ya, ditaguk dulu. Rasa itu, Musa ai, harus dinikmati. Nya lo. Kenapa? Tapi padasnya nyaman lo. Nyaman padasnya. Nah, kita minum, Musa, Musa minum. Nah, jadi alhamdulillah Musa nih buat belum, belum. Apa? Belum, belum. Oh iya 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 iya. Nah, nah. Nah, nah. Kasihan urang nih. Nah, jadi nang itu di ngai Musa nih, anu amun handak minum tuh babismillah jua. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Amat jangan kemana-mana, sini dulu. Minum, minum lah. Ya, ya, ya. Nah, ini ada kemanakan Amang jua, namanya Amat. Sini, sini, sini duduk, sini duduk. Lindung kamera urang sih belum, buntung ai. Nah, Amat, ikam pernah makan dimsum lah seumur hidup? Somai. Dimsum, Mat lah. Tapi ulun boy kawan ulun kalau bola saikung. Eh, siapa? A. A, sini A. Masuk nggak? Masuk. Ah, sini, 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 sini. Eh, nih kada apa lah. Ini ada kayak itu, Ding ai. Di sini nih. Siapa berdoanya? Siapa? Nah. Langsung dibuka boleh lah nih. Boleh, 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 boleh. Berarti nah, sama kan rasanya? Eh. Baik. Ayo. Hah? Sama. Adang dulu. Adang dulu. Bagi saya sedikit. Kamera kami hilang. Kamera kami hilang. Nah. Nah, ini dimsum ading dari ading Helda. Oke. Namanya dimsum apa tadi? Jualan mimam. Jualan mimam di parak SMP 3 Martapura. Ya. Nah, Musa sudah merasai. Ahmad lawan Aa balum. Ya. Buka, buka dulu. Nih. Anu sumpitnya, sumpitnya, anu pula sumpitnya. Nah, kalau Musa tadi bacacap, ikam harus balimbui. Nah, bujur. Nah. Ya, umak. Ya. Nyaman banget sama saya. Nyaman banget mata itu. Harus itu yang inilah, yang inilah buntung lah. Tapi ulun kada bisa nih. Apa? Cucuk, Pak, cucuk. Kayak amang aja. Amang aja cucuk tadi. Tadi aku coba gagal sama saya. Sama aja, Bang, lah. Jadi, gasan nang di rumah lah, jangan baliuran. Ini memang mukbang ramai-ramai kami. Iya. Kayak reuni keluarga tau lah. Ih. Ini tambahnya dia. Amang. Eh, besilang. Acil ya. Nah, nah, besilang, besilang, besilang. Oi. Yang kayak pre-wedding buhan ikam jadinya. Eh, waninya ikam manu acil ikam. Siapa? Acil. Oh, iya. Ya, macam-macam ikam lah. Amat. Ah, makan, Mat, makan. Bang, pas cukup kumuntung. Makan, harus makan. Kada padas, Mat, eh. Musa makan dah. Iya, Kak. Ada padas, ada padas. Nah, ini lalat kita kan. Hapuk nyawa. Ya, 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 nah. Kayak apa, Mat? Nyaman, Mat? Nyaman, Mat? Ih. Enak. Ya, Pak. Mau bulik pang nih. Lah. Berapa? 20.000 kan ini? Wah, murah. Ini harganya 20.000. Nah, all item. Lawan lomboknya balimbui pulang. 20.000 isi lima nih. Isi lima. Wah. Nyaman lo, nyaman lo. Montok, montok ya. Nah. Dagingnya berasa banar, heh. Dagingnya berasa banar. Sambal apa tadi? Chili oil. Chili oil. Chili oilnya nyaman banar jua. Nah. Apa, Mat, chili oil? Chili adalah Chili adalah Chili. Negara tuh ikam. Kecil. Oh ya, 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 ya. Kecil. Oh ya, bujur. Oh ya. Kecil. Ya, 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 ya. Oilnya apa? Apa lo chili? Minyak. Minyak kecil. Nah, kebiasaan menyadi. Ayo bawa, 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 bawa. Nyaman banar, Mas, ya. Ya, bawa, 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 bawa. Masih lah, masih, masih. Bawa, bawa aja, bawa aja. Saya nyaman banar. Ya, ya, ambil, ambil, ambil. Ambil. Nah, nang ini, Bang. Ini. Hadang. Hadang. Amang tadi hanya sebigi makan. Hilang sudah. Iya. Dibawa buhannya tadi. Eh, menyadi kah buhanmu? Ya, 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 ya. Nah, jadi hari ini banyak banar dibawakan oleh Helda. Tepuk tangan gasan Helda dulu, guys. Kita makan besar hari ini. Betul, nah, betul, betul. Helda, sudah berapa lama berusaha ini, pian? Oh, baru 2 bulan ini terakhir. 2 bulan. Siapa yang melajari berusaha, berbisnis? Oh. Kayak ini, kayak ini. Sebenarnya kadada pang. Kadada. Kadada, tapi faktor tontonan kah? Ada? Oh, awal, dari awal itu. Awal itu gara-gara mulai kelas 4 SD. Kelas 4 SD. Oh. Itu tuh sedikit cerita, Kak. Mama. Ya. Nah, mama tuh bikin kue, kayak kuenya tuh putu ayu. Wadai putu ayu. Ya, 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 ya. Yang atasnya nyiur tuh, Kak. Nah, wadai putu ayu tuh loh, atasnya nyiur. Ulun kelas 4 SD tuh betakun ke mama. Ya. Jar ulun, "Bu, amun ini dijual payu lah," jar ulun. Nah, habis itu jar mama, "Kenapa, handak bejual kah?" jar mama. "Inggih," jar ulun. "Ai ja kena mulahakan," jar, "bawa," jar, "kena sekolahan." Nah, jadi dikapakan, dimika-mikakan mama tuh. Ya. Nah, ulun jua lo membawa 10 butingan tuh ke sekolahan. Ke sekolahan. Dasar bujur membawa. Iya, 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 iya. Nah, sekalinya payu. Kawanan nukari. Nukari. Guru nukari jua lah. Nukari jua. Nih, mantap. Waktu kelas 4 SD tuh. Nah, imbah tuh karena kelas 5, kelas 6 tuh masa-masa Covid. Ya. Nah, Covidnya awal-awal, awal banar tuh. Oh ya, 2020. Pas Shopee jua di sana ulun tahu sudah, ya, yang CO-CO. Ya. Nah, jadi barang-barangnya di Shopee itu jua ulun jual-jual jua. Ah, oh, pian ada jadi affiliate jua lah. Dulu tuh, tapi ibaratnya tuh masih yang ulun kada resmi kaytu nah. Ya. Situs-situs tuh. Oh, ikut-ikut orang jua. Cuman ulun CO, baru ulun jual ke urang pulang. Itu. Jadi kayak lumayan kaytu nah. Misalnya ulun ambil harga 50%, 50 persennya ujungan. Berarti mulai SD, karena ibaratnya tuh keadaan waktu itu Covid lah, akhirnya mencoba untuk berusaha online, usaha online. Ini amang merasai pulang lah. Anu, sangkal tadi, hanya mencucuk saikung, hilang sudah. Nah. Ya. Oh. Mantul, mantap. Nyaman banar buhannya. Mantul banar. Ibaratnya tuh dagingnya dapat. Ya, alhamdulillah. Isinya dapat banget. Masya Allah. Ini nih terinspirasinya dari makanan-makanan yang Oh, ini pernah trending loh. Nah, jadi jar ulun nih ulun coba lihat lingkungan sekitar lo. Kok kadada yang jual ini? Oh, di wadah lingkungan pian. Iya. Oke. Kok kadada yang jual ini? Sedangkan ini ibaratnya tuh booming banar lah kaytu nah. Ya. Banyak diminati orang-orang jua dan dicari-cari jua. Nah, mulai trending terus aja, kenapa nih kada coba jual ini aja? Ya. Nah, Kalau resepnya pang dapat dari mana? Online? Pertama tuh ulun coba, iya, video online orang-orang tuh. Nah, terus tuh ulun coba bikin sekali, dua kali dengan resep yang beda-beda pasti lo. Orang tuh, oh, sekalinya resep ini beda ini, ini nih ini, ulun coba. Ya. Habis itu coba-coba pulang disatuakan lo resepnya tuh sampai coba-coba hasil yang bujur nyaman. Ternyata resep-resep yang ditulis urang tuh dasar lain pang lawan resep yang aslinya kaytu nah. Oh, berarti ini pian banyak mentes jua lah. Ibaratnya tuh eksperimen lah. Oke. Jadi buatnya ai, kalau handak beusaha tuh jangan pernah ibaratnya menyerah di awal kah, Iya. apa-apa. Nah, adalah pernah perasaan atau situasi waktu beusaha awal-awal berbisnis itu pian merasakan jenuh atau boring atau lain-lainnya gitu? Oh, alhamdulillahnya kada pernah. Kada pernah lah. Tapi pernah dari mama kakak aja kayak menyambat kayak ini, kayak Acil, apa? Mama Rina. Iya, kayak apa, aman aja kah kayak itu nah. Kayak maharakan lo kayak itu nah. Ya. Karena ya di sisi lain ulun juga sebagai pelajar lo jua kayak itu nah. Oh, masih pelajar? Iya. Serius? Iya. Beneran? Iya, iya, so. Bujuran nggak, Ding? Iya, betul, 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 betul. Luar biasa. Betul, sekolah betul, betul. Kelas berapa, pian? Kelas 2 SMA. Kelas 11 berarti? Betul. Luar biasa buannya ai. Kelas 11 sudah wani beusaha nang ibaratnya kuliner, usaha bisnis. Ini luar biasa ilmu yang patut kita acungi jempol. Mantap. Oke, SMA di mana? Di SMA Negeri 1 Martapura. SMA Negeri 1 Martapura. Iya. Wih. Hai, Smansa Martapura. Oh my God, iya. Smansa ya, Smansa ya? Smama. Smama, ya, iya, Smama Smama namanya. Pernah Mang lewat situ. Lewat ini aja. Lewat aja. Habis itu, Bang, di sekolahan ada jua nang kayak ini lah, kawanan nang maumpati jejak pian. Bausaha kuliner. Oh, ada. Ada jua. Salah satunya itu kawan di kelas. Wih, iya. Berarti terdahulu pian. Iya, tapi lain produknya sama, tapi inya mbah ulun bejualan lo, rami ulun. Habis itu tiba-tibanya inya kada pernah bejualan, tiba-tiba inya kayak nyambat kayak handak bejualan dan inya bejualan wahini nih. Wahini sama jua nang ini jua. Beda, tapi jualannya suatu produk lah, tapi produk makanan jua. Kuliner jua. Oke, oke, oke. Jadi jar ulun, wih, kenapa nih jar ulun tiba-tiba bejualan? Hanya terinspirasi dari gue deh. Oh, itu aja, aja lo. Ih, Bang Helai. Jadi itu. Berarti pian memberikan contoh yang baik ke kawanan dan pian kada handak jua nang ibaratnya handak sukses tuh sorangan. Akhirnya kawan pian jua menjadikan pian role model lah. Iya, bujur. Oke. Nah, kalau dari kawan ada sampai mengikuti. Nah, ngomong-ngomong Shopee, ya maklum lah. Amang nih kan menukar-nukar barang tuh pasti ke online jua. Ding, ada anu lah, Ding, guru-guru pian jua yang melihat, kan pian masih pelajar jua pian tadi. Guru-guru pian yang ibaratnya tuh bangga jua, himung melihat pelajarnya atau siswinya nang kayak pian nih. Alhamdulillah, guru-guru banyak aja dukung. Banyak banget dukung lah. Siapa nang paling pian anu, yang pian paling ingat kata-kata sidinnya atau guru pian tuh? Ada lah? Ada. Boleh disampaikan kan sidin supaya sidin melihat video ini bangga dan himung jua. Salah satunya itu ada berdua pang sidin. Guru, bapak lawan ibu kah kayak itu? Bapak-bapak. Bapak-bapak jua. Siapa, Ding? Banyak pang sebenarnya. Ya, tapi yang paling anu pian ingat jua, nggih. Berdua pang. Itu Pak Lukman. Pak Lukman, nah, Pak Lukman. Dan Pak Akbar. Oh, nggih, nggih. Ngajar apa sih buan sidin? Amun Pak Lukman, sidin ngajar sosiologi. Oh. Amun Pak Akbar, sidin ngajar bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia lah. Oh, berarti dari sekolahan aja banyak banget menanggapi positif dan juga macungi jempol lawan pian lah. Alhamdulillah. Oke, nah ini kan dari sekolahan tadi. Pian sendiri, kan pian ini masih pelajar. Selain tadi ulun mendengar jua pian berusaha berbisnis, ada kegiatan lain, umpat lomba-lomba gitu. Lomba apa aja pian umpati? Lomba yang pertama itu pernah di FLS 2N. Itu tingkat SMA. Nah, itu tingkat kabupaten. Alhamdulillah. Juara pertama. Se-Kabupaten Banjar. Se-Kabupaten Banjar. Iya. Oh, mantep banar. Mbah tu, Bang? Habis itu lanjutkan ke provinsi. Di provinsi tahun kemarin juara kedua FLS 2N. Tahun tadi? Tahun tadi. Wow. Ai, mau ulun ngene. Iya. Mantap banar pian. Mantap. Cabang apa di FLS 2N? Cabang monolog. Monolog. Nah, ini amun kada salah namanya FLS 3N ya tahun Bujur sekarang banar. Ya. FLS 3N karena ada ilmiah-ilmiah. Monolog tuh kan orang yang ibaratnya tuh bapandir sorangan. Umbah itu menyampaikan apa tuh, Ding, pian tuh waktu itu? Itu tuh kayak membawakan sebuah naskah. Nah, naskahnya tuh kalau kada salah judulnya Perahu Gaza. Perahu Gaza. Wah, ada Palestinnya ya. Hal yang pian dapatkan setelah pian mengikuti lomba itu, Apakah setelah juara dua nih pian oke dah. Oh, berarti sampai ini aja batas ulun, adakah kena handak lagi? Ada. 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 Ada, guys. Ada. Karena ibaratnya tuh kita tuh harus survival, bujur survival ya Allah. Bujur. Jangan menyerah di tengah jalan. Mudah-mudahan tahun ini Helda bisa kawa juara satu dan membanggakan Amin. nama kabupaten lawan nama Kalimantan Selatan di kancah nasional. Amin. Amin. Amin, ya. Amin ya Allah. Oke. Oke. Nah, yang melajari monolog tuh siapa, pendamping atau pembimbing pian? Pak Lukman dan Pak Akbar. Wah, Pak Lukman, Pak Akbar tadi jua. Oh, pantas saya akrab banar. Ih. Iya. Berarti bangga banar lah ada murid nang kaya pian nih. Alhamdulillah. Inggih. Padahal ulun lawan sidin tuh ibaratnya lo, ulun tuh jadi terjun tuh kan waktu kelas 10 SMA lo jadinya. Nah, kelas 10 SMA tuh sidin tuh kada ngajar di kelas ulun berdua. Tapi sidin tuh kaya ngomong lo, ngomongnya tuh kaya di sidin, Ya. maukah kaya itu nah diajaki FLS 2N, cabang monolog. Nah, imbah tuh jar ulun nih ayu-ayu ai kaytu nah. Habis itu jalan-jalani dilatih sidin lo jua. Alhamdulillahnya ulun nyaman jua kaytu nah lawan buat sidin mengajar kaya apa. Nah, jadi kaya oh kaya ini kah, kaya ini kah, kaya ini kah. Ini berarti dari pian sendiri lah di dunia pendidikannya jalan, di luar eksternalnya ya kalau iya jua jalan. Orang tua pang kaya apa tanggapannya melihat pian? Oh, bangga. Ma, anakku jar. Alhamdulillah. Sekolah iya, berusaha iya. Iya. Bangga banar abah mama lah. Alhamdulillah. Ada anu lah, rancak pesan atau ada anu dari sidin rancak jua nang pian ingat? Iya, ada. Jawaban sidin lo, jangan tapi anu banar pang. Ibaratnya tuh disasadangi jar. Apanya disasadangi? Disasadangi itu ibaratnya kalau maharakan ke ulunnya jua. Ya, oh ya, berekspektasi atau apa ya Allah. Jadi jawaban sidin tuh lo, amun handak misalnya nih berusaha lo, ingat-ingat jua, jangan tapi handak berekspektasi tinggi gitu. Ya. Jalani aja dulu jar sidin. Jalani aja dulu. Oke, nang kaka handak takuni jua nah. Amun awal usaha nih pang modal siapa? Alhamdulillah. Modal sorang. Modal sorang. Berusaha awal nih. Iya, alhamdulillah. Anu apa pian ada bisnis sebelumnya kah? Ada. Sebelumnya ada ya, kan dari SD. Online tadi. Ulun ketuju menabung. Akhirnya pian saving. Bujur banar. Kawa jadi upgrade lagi usaha. Bujur banar, Kak ai. Wih, luar biasa loh dari SD. Iya, dari SD kelas 4 SD itu. Jadi, dari yang penasaran ja ulun betakun ke mama lo kayak, "Bu, ini putu ayu nih kawa kah dijual?" Kaytu nah. Habis itu jar mama, kawa aja. Iya. Ya. Padahal awal mula mama mula kan gasan Mula gasan makan di rumah aja. Iya, iya, iya. Pian di rumah lawan mama abah sorangan aja kah atau ada dangsanak? Ada dangsanak jua. Kakak? Iya. Kakak berapa ikung? Kakak seikung. Ading bertiga. Ading bertiga. Wih. Totalnya lima. Oh, totalnya lima. Oh. Iya, anu. Iya, anak nomor 2. Ih, runner up. Runner up. Kenapa jadi runner up buatnya Iya, lah? Anak nomor 2, guys. Oh. Berarti di rumah itu ibaratnya tuh pian salah satu anak yang membanggakan jua lah. Alhamdulillah. Selain kakak lawan ading-ading pian jua. Nah, Ding, abah atau mama tuh di rumah tuh. Biasanya kan pian ini kan anak binian nih, ya Allah, apalagi berusaha atau apa. Ya. Nang tadi maharakan banar. Iya, apa nih maharakan banar. Ibaratnya tuh asa was-was jua kan. Adalah pernah suatu ketika pian bisi sesuatu hal yang kuitan pian atau piannya tuh noh mau bisa maulah sidin betagur, betagur kancang kah lawan pian, adalah pernah? Kada pernah pang. Kada pernah lah. Berarti orang abah mama nih orangnya dasar anu banar lah lawan anak lah, mahatiakan banar. Iya. Amun nagur tuh ya baik-baik aja. Baik-baik aja. Nah, kaya itu jua buhannya ai. Amun kita lawan kuitan. Kada pernah mencari gara-gara lawan kuitan tuh, Kak. Karena ulun tuh maanu kepercayaan kuitan tuh nomor satu loh, Kak. Ya. Nah, lawan kada ke kuitan aja kaytu nah, lawan urang-urang gin jua, mun misalnya urang nih sudah percaya lawan ulun lo, ulun tuh kaya menjaga banar percaya urang tuh. Ulun kada handak maanuakan, pokoknya di pikiran ulun tuh lo, karena mungkin didikan mama kalo lah. Nah, didikan orang tua jua, jar mama, mun misalnya urang sudah percaya, jangan anu kepercayaan urang tuh, kepercayaan tuh nah kaya kada kawa ditukar jar mama. Ya, bujur. Heeh. Karena ibaratnya orang mempercaya kita tuh kan ibarat kata tuh kayak selembar kertas lah. Jangan sampai basah, jangan sampai tecoret. Bujur. Ya Allah, karena tulusnya tuh dasar tulus banar. Abah lawan mama lo, mbah tu dangsanak jua. Kalau dangsanak pang menyupport banar lah buyan bausaha nih. Alhamdulillah, membantui. Bantui banar lah. Iya. Dan ini salah satu kebanggaan jua ya Allah jadinya di keluarga lah. Iya. Kuitan mendoakan anak supaya anak berhasil. Iya. Dangsanak jua menyupport supaya dangsanak nih kawa bersemangat terus. Bujur. Oke, Helda. Nah, ini bisnisnya luar biasa. Alhamdulillah. Kemungkinan ini kan kuliner. Iya. Ada merambah ke bisnis lain lagi kada kena? Ada dong. Apa tadi? Risoles Jumbo. Luar biasa. Sesuai prediksi kita, kuliner jua akhirnya. Risoles Jumbo. Iya. Apakah sudah pernah beulah testernya atau apa? Oh, testernya udah bikin di rumah, tapi buat kasih ke orang-orang atau orang-orang review nih, ya lo. Oh, siap aja kita nih. Siap aja kita nih. Itu tapi belum sih, karena ini peminat dimsum sangat banyak Ya, sekali. Dimsum nih lagi rame banget. Iya. Nah, buannya lah, aku nih kada pang menyambat. Ini kada bedustaan, ini kada bencaan. Mulai tadi lumernya nih kada habis-habis dan ini kada pelit buannya. Nyaman banar di muntung. Nah, kita cobain lagi. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Wow. Rasanya seperti Wonder Woman. Bujur. Serasa ulun tuh kawa melayang, tapi melihati muha pian. Ding. Oi. Di dunia kuliner, pian yang sudah menjalani ya mungkin 2 bulan ini memang masih muda, masih anum lah usahanya ya Allah. Adalah nampak sudah kesulitan-kesulitannya atau apa, apa nih orang tuh naik turunnya kah, ada apakah fluktuasi aja kah usahanya nih? Ada pang kesulitannya. Adalah. Ada. Apa tuh yang masalahnya biasanya problem usaha kuliner kayak ini, kayak ini? Waktu yang pertama kali lo, pertama kali buka tuh mungkin peminatnya itu sebenarnya sudah banyak. Tapi ya adalah kayak itu nah hambatannya, karena kan orang banyak belum yang tahu jua. Ya. Nah, cobalah ulun coba upgrade jua, habis itu karena media digital wahini canggih banar. Ya, sosial media luar biasa wahini. Media sosial wahini liwar banar gitu nah. Jadi kayak oh sekalinya oh kawa dan banyak orang yang tahu. Nah, kendala yang untuk saat ini Ya, diproduksi. Diproduksi. Kenapa? Bahannya kah? Ada. Minatnya banyak sekali. Nah, dari bahasa mulai tadi nih, ibaratnya tuh ibu pander tuh ambigunya tinggi banar buannya ai. Ini kemungkinan nih bisa menjadi guru bahasa kena, bisa jua. Amin. Atau dosen bahasa Indonesia bisa jua. Iya, peminatnya banyak banar. Pian nih bepandir apa nih, berbahasa, public speaking pian nih ada yang melajari kah? Kadida ada. Tapi sebelumnya tuh memang ada. Ada. Punya skill lah ibaratnya kayak dari diri. Jadi kayak pernah lo ja ulun ibaratnya tuh mun misalnya ulun sudah tahu ulun punya ini, ulun kada handak jua memvonis aku bisa ini. Ya. Nah, jadi ulun kayak umpat jua kayak pelatihan-pelatihan itu beberapa. Baru dua kali umpat ulun tuh. Apa? Public speaking Banjarbaru. Public speaking Banjarbaru. Sama SQ. Oh, SQ, umpat jua SQ. Yang pertama kali di Banjarmasin. Ya, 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 ya. Semalam tuh. Nah, Ya, itu ya. Buan sidin tuh jua langsung ibaratnya tuh langsung menotis lah. Oke. Eh, kamu sebelumnya belajar di mana gitu? Ya. Itu padahal hanyar pertemuan pertama tuh. Pertemuan pertama. Pertemuan pertama, tapi buan sidin berdua pihak itu nyambat, kamu sebelum di sini gimana? Di mana? Di mana? Gitu. Oh, pian sampaiakan apa? Sampaiakan apa adanya karena memang kadada. Otodidak. Oh, luar biasa. Ulun nih mulai tadi kagum tarus lawan pian tuh lah. Masya Allah. Mulai dari makanan pian, dari muha pian, dari mata pian, dari matamu, matamu, matamu. Akulah ya lain. Iya. Lain, itu lain. Itu lain. Oke. Iya. Berarti pian banyak belajar dari sisi kehidupan, pengalaman, dan apa yang pian rasakan lah. Ding, ini tadi kan kakak ada batakun jua beberapa hal tentang kebisan pian. Ada umpat organisasi lain lah selain di sekolahan kah ada? Ada. Apa? Itu paduan suara. Paduan suara. Iya. Di? Di PHBN Kabupaten Banjar. Oh, berarti bisa nyanyi. Ada jua. Statue, statue. Oh, iya, iya, iya. Apa biasanya paduan suara nih di 17-an umpat? Umpat di alun-alun Ratu Jaleha. Oh, yang acara Pemkabnya lah. Iya dong. Wih, oke. Berarti di dunia tarik suara ada lagi lah selain itu. Ini sih baru ikut ini pertukaran pelajar. PPAP. Iya, tapi baru seleksi tes tertulis. Di Kabupaten Banjar. Hari Rabu tadi. Nah, kemungkinan itu pertukaran pelajar tahun ini di Kabupaten Banjar sudah lolos dan lanjut mewakili Kabupaten Banjar di provinsi. Oh, berarti di provinsi? Ya. Luar biasa. PPAP umpat jua aja. Iya. Adang, PPAP kemungkinan kalau lulus lagi nih di provinsi, ke mana jar? Wah, itu tunggu kelanjutannya ya. Tapi ada infonya lah sudah belum? Belum, baru tes tertulis Rabu tadi. Oh, tes tertulis. Berarti wawancara kena ada. Ada. Unjuk bakat kemarin Kabupaten Banjar apa pian pas di seleksi kabupaten? Oh, itu bapandung. Bapandung. Bisa stand up comedy juga berarti pian nih lah. Iya. Bapandung itu kan namanya, amun kada salah bapandung itu kan kayak stand up. Ya lah. Kayak ibaratnya itu 11-12 lawan bakisah bahasa Banjar. Iya, bakisah bahasa Banjar. Jadi buhannya ada yang namanya seni batutur di Kalimantan Selatan, khususnya gasan suku Banjar itu namanya bapandung. Bujur. Ya, betul ya. Betul. Habis itu juga ada juga kita bamadihin. Iya. Imbah itu ada lagi yang Kiai Gusti Jamhar tuh, Kiai Gusti Jamhar itu apa? Yang semalaman itu nah. Aduh, hai. Madihin. Madihin, Iya. Balamut. Iya, balamut. Nah, jadi banyak seni batutur dari suku Banjar nih yang mungkin ya sama lawan seni-seni sekarang. Salah satunya bapandung itu kayak stand up comedy ya lo, bekisah apa-apa dan itu ada unsur komedinya. Iya. Nah, pian membawakan lah semalam lah. Wih, Alhamdulillah. Luar biasa loh. Masya Allah. Asa himung ulun melihat Gen Z tuh kayak pian nih. Pintar, Amin. Bungas, Amin. Bahlak orangnya jua. Amin. Harat bemasak. Yes. Nah, nang kayak ini dicari bini, musa lo nama teh. Mana orang itu? Ayo. Oke, guys. Ya, ya, ya. Ini kesan intermezzo aja. Oke. Adang lagi. Habis PPAP, ada pian targeti lah lagi PPAN kah? Ada. Ada. Setelah PPAP nih? Ada. Apa pian handak umpat tahun ini kah atau pas kuliah atau pas sudah lulus sekolah? Iya, rencana antara kuliah atau pas lulus sekolah. Tapi pas lulus sekolah ini kan ada aja target. Ya, wah, apa target pian? Nanang Galuh. Kita nih banyak tepuk tangan malam ini, banyak apresiasi. Banyak. Banyak sekali. Oh my God. Inya handak umpat Nanang Galuh aja. Mudah-mudahan kakanda bubuhan Nanang Galuh di Kabupaten Banjar nih aset bubuhan pian. Ini bujur-bujur aset buhan pian. Orangnya pintar. Tentunya bangga Kabupaten Banjar beisi putri daerah kayak sidin nih. Amin. Nah, mudah-mudahan pian sukses dengan Nanang Galuh nih. Karena penting juga nang kayak pian kan ibaratnya melestarikan, memperkenalkan juga ya kalau ding. Pon. Nanang Galuh, apakah itu yang teratas yang handak pian capai? Ada lagi kah? Ada. Apa? Iya, di atas Nanang Galuh. Ada lagi? Provinsi. Habis itu Putri Pariwisata. Ada. Ada jua handak jua lah. Luar biasa, pian ini segudang prestasi. Kalau selama ini pang, saat ini apa aja prestasi yang sudah didapatkan, yang dicapai selain S2N tadi? Ya Allah, apalagi ada lah. Yang terakhir setelah FLS 2N lo, padahal dari SD itu pernah umpat lomba nyanyi. Se-SD aja sih. Se-SD ya. Kalau apa itu prestasi itu. Mbah tuh pang? Iya, tapi kalah. Mbah tuh ada lagi? Kada dong, ampih dah langsung. Tapi ada lomba bercerita. Nah, di SD tuh waktu kelas 6. Ikut ai. Itu tuh juara harapan satu. Masuk SMP, SMP umpat lomba bakisah bahasa Banjar. Nah, itu tuh banyak loh lomba bakisah bahasa Banjar tuh. Nah, umpat dia ini gara-gara di kelas nih supan kakawanan. Ibaratnya tuh siapa nah hakun bekisah itu ya lo. Iya. Nah, kayak supan aja gitu nah. Yang ibaratnya wani tampil, wani tampil tuh ya Allah. Ih, bujur banar. Binian pulang. Akhirnya pian maju. Ulun maju, disuruh wali kelas jua. Jar sidin, Helda hakun lah, jar sidin. Habis itu jar hakun ai kaytu nah. Hakun ai nih. Coba ai tampil karena ulun bahari tu ibaratnya tu mun guru kada kenal tu ulun pendiam. Nah, mbah. Oh, ada jua lagi introvertnya tuh leh. Waktu SMP. Tapi pas ada waktunya aja kalau. Pas ada waktunya mengeluar. Nih, sama amang nih. Amang nih ada introvertnya jua, amun kada ada waktunya. Bujur banar. Bantu bang, ada Habis anu itu lah. Waktu HUT Spentura. Nah, HUT Spentura itu ulun tampil tuh di depan wakil bupati. Ada sidin. Oh, yang wahini kah? Wah, Habib. Habib, di depan sidin tuh bakisah bahasa Banjar. Nah, di situ habis itu alhamdulillah pas hari jadi Kabupaten Banjar ada jua tuh yang event tuh. Nah, ada lomba bakisah bahasa Banjar. 2020 rasanya atau 2021. Nah, juara satu. Alhamdulillah. Sekabupaten. Sekabupaten Banjar. Banyak kita baampik hari ini. Pokoknya banyak kita baampik. Double. Banyaki efek baampik jualan di rumah. Karena banyak banar prestasinya. Alhamdulillah. Ding. Bon. Ajang-ajang lomba udah. Profesi yang ini, ini sebagai pengusaha luar biasa sudah pian jua pengalamannya. Adalah profesi yang handak pian geluti, yang handak pian cobai kah atau apakah nang pian, ah, asik jua nih, adalah nang kaya itu jua. Target lah kaya itu nah. Profesi. Profesi. Ya, kalau tadi kan prestasi banyak. Ya Allah, pian. Adalah. Ada, Bang. Apa? Wes, apa? Apa tadi? Oh, banyak, Bang Kai. Iyalah, salah satunya aja. Banyak. Iyalah. Itu pada. Nah, Ding. Pun. Ini salah satu pertanyaan yang selalu kami bawakan di sini. Ya. Karena podcast Warung Poros ini, mungkin orang sudah rancak sudah mendengar, apa gerang, apa gerang harus kaya itu, harus kaya itu. Karena kami peduli lawan generasi muda Indonesia. Amun kada nang kaya itu, dari para narasumber kami, kaya apa kita ibaratnya memadahi kawanan adik-adik kita yang Gen Z. Pian kan Gen Z. Ya, betul. Minum aja dulu. Aku handak melihati urang bungas tuh minum kaya apa gerang. Oh my God. Oke. Oh my God. Oh my God. Oke. Ini pertanyaan paling pamungkas di podcast kami. Ding, pian kan Gen Z. Adalah pesan gasan kakawanan Gen Z yang mudah-mudahan kaya kawan pian sekolah tadi maumpati pian. Beusaha kuliner. Mbah itu mungkin ada pesan pian gasan kakawanan Gen Z yang seangkatan lawan pian saat ini untuk maju, untuk ibaratnya kawa hidup mandiri lah. Paling banar kaya itulah. Adalah pesan harapan pian gasan bubuhannya? Ada. Kakawanan, silakan. Ya. Buat teman-teman semua nih, menurut Helda, kalau misalnya kalian itu punya mimpi, jangan nanggung-nanggung, guys. Karena mimpi itu kita nggak tahu nih, di kemudian hari kita bisa gapai itu mimpi. Sama, kalau misal kalian punya target dan tujuan itu, kalian coba aja tuh, coba-coba terus. Dan misal banyak bidang juga nih, gimana mau milih nih? Nah, nggak apa-apa guys, itu jangan bingung dan jangan bimbang. Coba aja dulu semuanya, terus semakin kalian coba dan dari dicoba itulah kalian jadi tahu kalian itu bakat dan minatnya itu di mana. Di situ juga kalian jadi bisa menentukan, oh kayaknya aku cocok di sini, cocok di sini gitu guys. Jadi buat kalian juga harus punya tujuan sih untuk kedepannya gitu. Jadi kita nih baik itu yang lakian kah, yang binian kah, harus memang memiliki tujuan lah. Tujuan hidup. Tujuan hidup. Tujuan hidup. Jangan pernah apa ding, wahini mental health. Bujur banar. Apalagi jadi kaum rebahan. Jadi kaum rebahan, guys. Terus tuh kayak ibaratnya tuh lo kayak uyuh, uyuh gitu nah. Bujur ja guys, saya uyuh gitu nah. Tapi buhan ikam tuh perlu ingat guys. Ini nih waktu nih bejalan gitu nah. Nah. Mantap. Mantap. Langkar ini. Ini tuh bejalan gitu nah. Waktu nih. Nah, jadi amun misalnya buhan ikam berabah aja. Iya. Kayak apa handak bejalan gitu. Nah, hei. Amun ikam berabah aja, kayak apa kena jujuran. Nah, kayak itu lakiannya. Wes. Makanya jangan di warung aja kayak amang nih. Nah, tapi bujur pesan pian tuh, Ding ai. Dan mudah-mudahan banyak Helda, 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 Helda di Kalimantan Selatan yang bisa memotivasi juga Helda-Helda yang lain di provinsi lain, ya Allah, yang mulai muda, mulai anum, mulai halus sudah pintar berusaha. Amin. Pertanyaan yang terakhir jua ada, kalau sudah Helda mendapatkan sesuatu, semuanya ini. Nah, ya. Orang yang Helda handak ucapkan terima kasih pertama kali itu kepada siapa? Orang tua. Abah mama lah. Ya, abah mama. Ibu sih. Ya, mungkin misalkan nih, Helda sudah mencapai semuanya. Yang hendak disampaikan sama mama abah, boleh nih. Wes. Oh my God. Karena Jadi sedih ini, guys. Orang tua itu kan kada lepas dari ridhonya Ilahi. Bujur, doa-doa sidin. Abah, ya lo. Boleh, misalkan hendak berterima kasih lawan mama abah. Karena Helda sudah yang luar biasa sekarang. Masya Allah, guys. Tidak bisa dianggap remeh seorang Helda itu. Masya Allah, alhamdulillah. Ya. Pesan. Boleh buat mama abah. Ading-ading. Ading-ading boleh jua. Banyak keluarga yang pian sayangi. Oke, semuanya. Jadi untuk keluarga Helda, teman-teman Helda, dan orang-orang yang terdekat Helda, itu Helda banyak-banyak terima kasih karena udah dukung, terus terus-menerus mengasih pembelajaran bagi Helda, karena tanpa kalian semua mungkin Helda nggak bisa sampai di titik ini gitu loh. Menurut Helda juga, dari banyaknya orang-orang itu tidak pernah lepas dari doa orang tua. Nah, teruntuk orang tua Helda. Mama abah. Iya, mama abah, terutama ibu. Iya. Iya, itu sangat-sangat, walaupun misal beliau pun tidak banyak sekali berpartisipasi juga, tapi doa beliau mungkin menembus langit. Masya Allah. Masya Allah, alhamdulillah. Ya, dan Helda percaya itu juga. Doa orang tua dan ridho orang tua itu penting sekali. Sangat penting lah. Heeh, bagi Helda. Dan mungkin bagi teman-teman. Ya. Banyak mana tepuk tangannya? Mungkin ini episode yang paling banyak buannya tepuk tangannya. Iya. Selama saya ada di Warung Poros, ini luar biasa. Kita menemui sosok guest star yang sangat luar biasa juga. Perjuangan dan juga tadi ya, bisa jadi role model untuk semua yang nonton mungkin. Nah, seperti yang Helda bilang, memang orang tua doanya bisa menembus langit. Jadi jangan sampai engkau sakiti hati orang tuamu, jangan sampai kau kecewakan dia, karena di dunia ini tidak ada orang yang tidak akan berhasil. Semua akan berhasil karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sudah memberikan jalan dan juga sudah ada di Arasy-Nya. Nah, baik, ai, wah, luar biasa malam hari ini. Aku handak bahantup ka tihang. Karena bangga banget. Tihang. Ih, tepuk tangan sekali lagi dong buat Helda, banyak, banyak banar tepuk tangannya. Pokoknya banyak banget ilmu pembelajaran dari Helda. Dan pastinya gasan penonton Poros Kalimantan, amun handak bakakawanan Helda bisa di Instagram. Apa? Aku.Helda. Aku.Helda. Habis itu, Helda, kalau produk pian nih, dimsum atau nanti kena risoles jumbo keluar, opening, bisa diorder di mana? Di Instagram. Instagram. Ya, nama Instagramnya mimam.sigaluhmanis. Mimam Sigaluh Manis. Mimam titik. Oh, mimam titik. Sigaluh Manis. Sigaluh Manis. Nah, jadi buannya ai, buruan order sebanyak-banyaknya, bisa di online, ya kan? Iya, bisa, bisa, bisa. Ya kan? Bisa di online, bisa jua datang ke mana tadi jalannya? Kontainer di Jalan SMP 3. SMP 3. Indrasari. Indrasari Martapura. Bujuran, nyaman, enak. Aku makan satu bok aja sudah rasa makan malam banar malam ini. Nah, buruan banyak order dimsum Mimam. Mimam. Titik. Titik endol. Apa tadi? Apa tadi? Mimam.sigaluhmanis. Nah, dimsum mimam.sigaluhmanis. Ini Instagramnya, guys. Iya. Oke, nah jangan kada ingat jua nonton tarus podcast Warung Poros hanya di channel YouTube Poros Kalimantan. Kalimantan. Dan follow Instagram kita, TikTok kita, Facebook kita ya. Iya. TikTok jua ada Poros Kalimantan. Dan jua handak membaca berita yang update, yang viral dan rame hanya di www. poroskalimantan.com. Buannya, jangan kada ingat, tukari dimsumnya Helda. Nyaman. Han, aku tak. Makasih Helda sudah hadir ya. Iya. Mudah-mudahan sukses. Kita tunggu Helda-Helda yang lainnya juga akan hadir di Warung Poros dan juga pastinya bisa menjadi inspirasi wanita-wanita Kalimantan Selatan, terutama ading-ading kita yang Gen Z. Dan saatnya ulun Amang Utuh. Ulun Helda. Sampai jumpa. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Muah, muah.